Helo, fy enw i yw Lisa Foel a dwi'n gweithio ar gyfer prosiect Hapi yn Newydd sy'n cael ei ariannu gan gronfa gymunedol y lotri. Rydym yn rhan o dîm adfywio cymunedol newydd ac yn darparu amrywiaeth o weithgareddau gyda'r nod o wella iechyd a lles preselwyr. Ein prif themau yw lles emosiynol, gweithgarwch corfforol, bwyd a maith a chyflogaeth addysg a hyfforddiant. Mae'n gweithgareddau o fewn y meysydd hyn yn cynnwys cydganu, pilates, ymwybyddiaeth, affolgar, coginio'n iach, ffitrwydd teuluol, rheoli straen a phryder, cerddoriaeth ei symud, tiwtoriolau harddwch, cyrsiau ei-lein sy'n gysylltiedig â chyflogaeth a llawer mwy. Eleni, rydym wedi addasu ein darpariaeth o gyrsiau ac yn cynnal sesiynau rhythwyr drwy ein tudalennau Facebook a Twitter. Mae'n cynllun ei boedd wedi tyfu fwy nag y byddem erioed wedi dychmygu, gyda chyfranogwyr nid yn unig o Gymru yn cymryd rhan, ond o rannau eraill o DE a ledled y byd, gan gynnwys UDA, Canada, Seland Newydd, Awstralia, India, Iwerddon a llawer mwy. Mis Mawrth, mae'r nifer sy'n hoffi ein tudalen Hapi ar Facebook wedi dyblu i bron 3,600. Mae gennym dros 4,000 o ddilynwyr ar ei tudalen Hapi a Twitter, ac mae'n fideos wedi cael eu chwarae am dros 204,000 o fynedau. Mae'n cyfranogwyr hefyd wedi cwblhau 160 o gyrsiau a chredig ar-lein sy'n anhygoel a gyflawniad iach. Os ydych wedi cymryd rhan yn unrhyw gweithgaredd ar-lein, rhowch i ni gwybod beth yn eich barn os gwelwch yn dda. Os nad ydych chi wedi gweld beth rydyn ni'n wneud, yna edrychwch yn ystod rydyn ni'n gynnig. Mae croeso i chi awgrymu cyrsau iechyd a lles darparu newydd. Byddwn yn wrth ei bodd yn glywed gennych.